Bapa kami yang bertahta di dalam kerajaan surga, puji dan syukur kami panjatkan kehadirat-Mu ya Bapa atas berkat penyertaan-Mu di sepanjang hidup kami. Bapa, saat ini kami mau membaca firman-Mu dari Hakim-Hakim 5. Ajarlah kami agar kami mengerti firman-Mu dan tuntunlah kami hidup sesuai dengan rencana-Mu saja ya Bapa. Melalui anak-Mu Yesus Kristus kami datang berdoa dan bersyukur. Amin. Ende-enden Deborah rasbara. Iba suari iendesken Deborah rasbara ende-enden. Pujilah Tuhan, itetapkan bangsa Israel ukurna erperang alu ukur meriah. Bagikanlah o raja-raja, bagikanlah o kam pemerintah, rende ateku, rende mantuhan di bata bangsa Israel. Tuhan sanga itading kendu deleng Seir, sanga kam darat nadingken negeri Edom, mugur-ugur doni enda janah udan dabuh i langit nari, payo lau mambur i embun nari. Mundu-undu deleng i lebe-lebe Tuhan deleng Sinai, mundu-undu deleng i lebe-lebe Tuhan di bata Israel. Ibas paksa samgar anak-anak, ibas paksa jail lanai lit ara-arakan perbinaga, mentasi negeri Janah kalak gawah-gawah erdalan arah dalan si deban. Kota-kota Israel tempat-tempat terulang, o Deborah. Nggo mesuni seh kamreh, reh desken sekala nande man bangsa Israel. Kenca bage lit perang i negeri sanga bangsa Israel milih di bata simbaru. 40.000 kalak dilaki ibas bangsa Israel. Lit kin si ngangkat ampang-ampang entah lembing. Megah kel ukurku ngidah puang lima Israel. Bage pe rakyat si ermeriah ukur ngendesken bana. Pujilah Tuhan, turikenlah o kam si ngersak kalde mentar. Kam si kundul ibabo pelana. Ras kam si terpaksa erdalan nahe, kuja pape kam lawes. Bagikanlah jelma sinterem ersura ikelewet sumur. Nurikan kemenangan Tuhan, kemenangan bangsa Israel. Kenca bage bangsa Tuhan ngincuah ikotana nari. Pinpinlah Deborah, pinpinlah terus, rendelah, pinpinlah terus kulebe kam. O bara anak Abinoam, babai tabanendu erdalan. Kenca bage nusur kalak si setia dahi pemimpinna. Bangsa Tuhan rahman bana, sikap guna erperang. Reh ia i Efraim nari kubaluren arah pudi suku Benyamin ras rakyatna. Puang lima nusur i Makir nari, perwirana nusur i Sebulon nari. Pemimpin Isakar reh ras Deborah, tuhu Isakar reh ras Barak pe, janah ikut kena Barak kubaluren Tapi suku Ruben erbelah-belah, la terputus kenca ikut tahlang. Engkai maka ia tading deherken karang asu-asuhan, megiken suling pendilo rarasen. Tuhu, suku Ruben erbelah-belah, la terputus kenca ikut tahlang. Suku Gad tading i timur Lau Jordan, janah suku Dan tetap tading deherken kapal. Suku Aser tading i tepi lawit, kala enda langgit miser i tepi lawit nari. Tapi bangsa Sebulon ras Naptali pangasamkan kesahna ibas perang. Tak anak deherken lau i Megido. Reh raja-raja janah erperang. Raja-raja Kanaan erperang. Tapi pira lalit irampasna. Bintang-bintang pe ikut erperang. Ibas perdalanenna i langit nari. Erperang ia ngelawan Siseraken. Lau Kison ergalun ngombakkan musuh. Lau Kison deras pemalerna. Aku maju terus alu megegeh. Kenca bage reh kuda ngeratuh sora tapak-tapakna kuritap ibabo tanah. Sumpahilah kota Meros, nina malaikat Tuhan. Kena sumpah krina si tading ije. La ia reh nampati Tuhan, la ia reh bagi tentera si erperang guna Tuhan. Sangap mejail dehara heber bangsa Keni diberu si sangapna ibas krina diberu si ringan ibas kemah. Ipindo si seraken manjail lau, tapi ibre kena susu. Tare mangkok si mejile, idudur kena susu si mehulina. Ibuatna pantuk-pantuk kemah alutanna si kawas, janah sada martel tukang alutanna si kemuhen, ipaluna si seraken. Ipecah kena takalna, itajakna takalna sepulta. Erjimpuh si seraken guling ampar ideher nahe jail. Ideher nahe jail erjimpuh si seraken jenari guling ia ku tanah mate. Ipernehen nande si seraken arah jendela, itungkirna arah jerijak jendela. Engkai maka bage lawenna Greta reh, nina nungkun. Engkai maka bage meletna kudana mulih, ngaloi diberu si pentarna. Janah iulihina ngerana mandirina jine. Datken barang perang ngekalak ndai, janah bagi-bagi kenca. Sada entah dua diberu man tiap sekala tentera. Uis si mejile man si seraken, piga-piga potong kain sulam man kerahung kemberahan.
Berakrina musuhndu bagai permatena. Oh Tuhan, tapi teman-temandu ersinal sal bagi matawari. Sisanganan nangkih, maka dame negeri 40 tahun dekahna. Terima kasih Bapa di sorga atas firman-Mu, berkatilah kami ya Bapa. Amin.